Добрый вечер. На протяжении всей своей жизни и до последних дней этот уникальный актер нес свое искусство, свой талант народу. Именно, наверное, поэтому он стал поистине народным актером, живой легендой для многих. Сегодня мы вспомним легендарного актера своей эпохи, очень яркого, самобытного, который пришел на сцену нашего театра в 1961 году. Из первых же своих ролей стал любимцем. Он сыграл множество ролей, образов в разных жанрах, но все-таки для зрителя он остался самым главным комедиантом. Любимый Давид Габараев. Народный, истинно народный, но при этом удивительно простой, казалось бы, понятный человек, вызывающий улыбку даже одним своим появлением. Это не каждому дано, его любили, уважали и всегда считали своим родным. Олицетворение целой эпохи таланта, мастерства и завидного постоянства в профессии, которую он посвятил себя и всю свою жизнь. Всего без остатка Давид Габараев – легенда, символ целой эпохи в истории Национального театра Южной Осетии. Артист, имя которого на афишах на протяжении многих лет было гарантированным успехом спектакля, ставившихся на сцене Госдрамтеатра имени Костахи Тагурова. И каждый его выход, каждая работа, безусловный аншлаг, всегда переполнены всеобщим обожанием. Зал и несмолкаемый смех на протяжении всего спектакля. Человек, несущий свет и ощущение праздника всегда, даже когда он молчаливо прогуливался по улицам родного города Цхинвала, и даже тогда, когда его не стало, поскольку воспоминания о нем до сих пор провоцируют невольные улыбки и слезы. Ӕнӕбайрайгӕ фӕу не фсин, кӕд мӕнӕй цӕй хъахъхъӕнӕг ис, мӕ дзых хӕлиуӕй баззад. Атопп мыл бӕргӕ хъӕу ныззӕбул, фӕлӕ йӕм архайын куыд хъӕуы, мур дӕр ын ницы мбарын. Цӕй мӕ дзы Томианы ныггӕрах кӕнут. Астаны хӕцӕнгарз фыццаг чи рымысыд, уый адӕмы тӕригъӕд фӕхӕсса. Астан дӕр Горбачевы мадӕн цы загъдӕуа? Кӕд адӕмы тӕригъӕдӕн нӕ ныййардта, дуне сфӕлдӕхта къахеттау цӕф. Гузала! Хой, хой, гузала! Чеппе, чеппе, гузала! Хой, хой, гузала! Хой, табадам, чепена! Хой, хой, чепена! Хатамата, бутула! Хой, хой, бутула! Бутте, бутте, бутила! Давид Петрович родился 30 декабря 1933 года в селении Урскур Знаурского района Южной Осетии. Обычная сельская семья тружеников, стремящихся на заре советской власти открыть своим детям достойную дорогу в будущее. Его родители трудились, не покладая рук, чтобы дать детям лучшее. Только младший сын в семье, Давид, был особенно привлечен к искусству. Он уже давно был влюблен в театральное искусство, бессимптомно для окружающих, но для себя давно определившись в профессии, какой дорогой поведет его накрывшее с головой чувство, и всегда понимал, что это чувство когда-то обязательно станет взаимным. Спектакли, которые труппа Юго-Осетинского театра представляла на подмостках клубов Знаурского района, только увлекали юного Давида, что он в стремлении посмотреть на игру любимых артистов преодолевал многие километры пешком, направляясь из своего родового села на вечерние спектакли в Цхинвал. В 22 года Давид Габараев становится студентом Тбилисского государственного театрального института имени Руставели. Это была непростая учеба. Уже будучи студентом учебного заведения в столице Грузии, молодой осетин устраивается на работу в Тбилисский народный театр имени Плеханова. Яркие роли, разноплановые амплуа, многочасовая ежедневная работа над собой. Он удивлял коллег своей неустанностью и энергетикой, влюблял в себя взыскательную тбилисскую публику. Гӕбӕраты Дауиты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын ахӕм ныхӕстӕ. Бӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, цы уыдис, уый. Ирыстоны актертӕй афтӕ куы сисӕм, уӕд сӕ иуыл хуыздӕртӕй сӕ иу уыдис Гӕбӕраты Дауит. Ӕз имӕ бакуыстон, куы рбацыдтӕн куыстмӕ, ӕстайӕм азты ӕрбацыдтӕн. Мӕ бакуыстон имӕ иу цалдӕр спектаклы, Файнустыты, Сӕниаты, афтӕ цалдӕр спектаклы бакуыстон ӕмӕ мӕнӕ ма дӕр систам цыбырметражон кино Рихиджынтӕ хъуыддаджы. Чи бакодта ахӕстоны дуар? Сымахӕй! Ӕмбал генерал, махӕй! Махӕй ничи! Уӕдӕ куырм дӕн ӕви къуырма? Куыд ис уый гӕнӕн ӕмӕ ӕртӕ ахӕстоны, уыдон дӕр чи, къуыдыр къуырма рӕуӕг ӕмӕ фидиссаг бакӕной? Уазал хуызӕн мӕхӕдӕг цы гуыдыр ауӕй кодтон, уый кӕд мӕ мӕхицӕн мӕ бон нӕ баци бакӕнын ӕмӕ уый тыххӕй ауӕй кодтон. Ӕмбал генерал, мах уый нӕ зыдтам. Ӕнцад! Есть молчать! Бе-бе-бе! Абырӕггаг гуырджытӕ ӕмӕ абырджытӕ! Никак нет! Ӕнцад! Есть молчать! Бе-бе-бе! Мӕн уыди йемӕ тынг ӕнцон кусӕн. Куыд хистӕр, афтӕ мӕ алыхатт дӕр рӕвдыдта, алыхатт дӕр мын дзырдта, мӕнӕ зӕгъӕм, кӕмдӕр цыдӕр раст нӕ арӕзтон, ну, ӕрыгон актёрӕ дӕр. Мӕ-иу ын алыхатт дӕр цыдӕр ацамыдта, афтӕ мӕхицӕн ӕй акодта, ӕмӕ-иу ын афтӕ, Васил, мӕн афтӕ нӕ, мӕн ӕм афтӕ бафӕлвар, мӕ дын хуыздӕр рауайдзӕнис. Мӕ дзы стыр бузныг уыдтӕн, тынг стыр бузныг. Ноджы ма дзы зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ куыд актер, афтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме адӕм бирӕ уарзтой, фӕлӕ куыд адӕймаг, афтӕ дӕр дзы зӕгъдзынӕн ӕз, куыд адӕймаг, афтӕ дӕр уыди тынг хорз адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ-иу исты бӕрӕгбоны куы уыди кӕнӕ исты иу ахӕм, уӕд-иу афтӕ ӕркодта. Ӕрыгӕттӕ, афтӕ йын ахуыдта. Сырх ӕфсад, цомут хӕдзармӕ. Цомут хӕдзармӕ ма абадӕм, акувӕм, алыхатт дӕр-иу нын афтӕ мӕн Деттӕ цады былыл дӕлӕ уыдис гыццыл афтӕ бынат. Мӕ иу нӕм уырдӕм акодтам, афтӕ цомут мӕнгузы бын абадӕм. Алыхатт дӕр-иу никуы нӕ ахицӕн кодта, афтӕ хистӕр уыдис мӕ уый тыххӕй йын тынг кад кодтон. Афтӕ нӕм лӕмбынӕгӕй йӕ хъус кӕй дардта, мӕн ын кӕй амыдта, ну, ӕрыгон актертӕ дӕр мӕнӕ дӕхи куыд дарын хъӕуы театры дӕр, мӕнӕ хистӕртӕм куыд хъӕуы дзурын, уыцы хъуыддӕгтӕ нын алы хатт дӕр иу нын ахӕм исты зӕгъӕм, ну, уыдис ахӕм рӕстӕг ма, ну, дӕр раст нӕ загъта кӕнӕ дӕр ӕд-иу нӕм стӕй хицӕнӕй фӕдзырдтам, афтӕ, афтӕ нӕй гӕнӕн, лӕппутӕ, афтӕ нӕй гӕнӕн, хистӕртимӕ афтӕ дзурӕн нӕй гӕнӕн, ну, афтӕ ӕниу никуы, уадиссаг рӕттӕ никуы фӕкодтам, фӕлӕ дӕр афтӕ уыди. Абон дӕр нӕм хорз актертӕ, ӕз афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн мӕ, фӕлӕ уӕды рӕстӕджы актертӕн куыст нӕ уыди, ӕндӕргъуызон ахаст нӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис. Молодежь этого поколения стремительно ворвалась в культурную жизнь того Цхинвала и вдохнула новую свежую жизнь в национальную культуру. Людмила Голованова, Эвелина Губкаева, Алихан Т.Д., Федор Харибов, Иса Гогичев, Иван Джикаев. Что не имя, то жемчужина, талант, обрамленный в сверкающую огранку. Сложно быть лучшим тогда среди достойнейших. Вдвойне сложно быть звездой, когда ты в окружении целого созвездия таких же талантливых, непревзойденных людей. Но его звезда расположилась на небосклоне остинского театрального искусства обособленно и при этом как-то совершенно естественно. Уже первый его выход на сцену родного театра в роли непутевого Карио в водевиле Хугаева «Муж моей жены» со всей очевидностью показал перед нами артиста, у которого блестящее будущее вспоминают коллеги. Образы, созданные легендарным артистом Давидом Габараевым, исчисляются сотнями, и все они, за редким исключением, соотносимы к жанру комедийному. За внешней, казалось бы, такой простой, скрывался человек, думающий, очень тонкий, глубокий, трепетно относящийся к своей родине, к своей роли. Его образы отличались каким-то невероятным индивидуализмом, вспоминают коллеги. С Давидом Габараевым я первый раз столкнулся на сцене. Это был еще тот период, когда я был еще студентом. Это были 80-е годы. И мы тогда принимали уже участие в работе театра. И в то же время мы играли уже какие-то определенные спектакли. И вот первое впечатление о Давиде Габараеве, которое я был, это, конечно, когда я смотрел спектакль с его участием, будучи еще и не студентом, и потом уже будучи студентом. И наиболее яркий персонаж, который мне запомнился тогда, и первый спектакль, который я видел с Давидом Габараевым, это был «Свадьба мертвых», где в тандеме с Людой Головановой они играли, работали. И после этого, конечно, уже все другие спектакли, которые и пришлось с ним работать в спектаклях, и в то же время, когда мы со стороны, как студенты, наблюдали, как Давид Габараев работает. И вот тогда и был определенный, можно сказать, такой феномен Давида Габараева. Когда была всеобщая любовь. Он был таким, можно сказать, любимцем публики и настоящим народным артистом, потому что его все знали. И спросили бы кто-нибудь, в каких спектаклях играет Давид Габараев или в каких пьесах он участвует, никто бы вам не сказал название пьесы. Они бы сказали вам, вот там играет Давид Габараев, и все. И когда вот народ приходил в кассу театра, он всегда спрашивал, Давид чи хъазы? Если Давид не абундам Давид не хъазы, тогда была волна возмущения. Потому что спектакль Давид Габараев там кем не хъазы. Или наоборот, брали спектакль вот этим, можно сказать, атакой брали эту кассу и забирали билеты, где играет Давид Габараев. И вот тогда это все прослеживалось вот в этом плане, что было интересное наблюдение за ним, как он работает и что он работает. И были моменты, когда мы понимали, что Давид Габараев на самом деле артист с большой буквы. И это не моментами были, это раньше моменты такие возникали, но потом мы пришли к этому. Давид Габараев, когда работал со мной, практически первый спектакль, который я поставил в Юго-Осетинском театре, это были «Сухтинские стервы», в котором Давид Габараев играл милиционера. И весь образ, который он сделал, это был такой у нас тандем, в котором я сказал, Давид, придумай сам что-нибудь вот в этом плане. И он действовал вот в этом плане, потому что я не хотел, не то что не хотел, мне было неудобно ему подсказывать что-то. Наоборот, я все, например, принимал то, что он предлагает. И Давид Габараев, когда приходил на работу, в других спектаклях тоже, потому что я его очень часто занимал, и работали мы с ним очень хорошо, и он сам тоже старался, чтобы все время быть в спектаклях, где я был режиссером. Приходил на работу, даже на первую читку, и вот тетрадь он клал перед собой и не раскрывал. Он текст уже знал. Он переписывал текст, и текст он знал. И это был для нас тем таким ярким примером вот работы, потому что он все время работал дома, работал в театре, приходил и работал. Причем это были нелегкие времена. Это были нелегкие времена, это были те времена, когда были, можно сказать, вот 94-го года, посмотрите сами по нашим событиям, что происходило в Южной Осетии, как это все, и даже до 94-го года, с 89-го года, Давид Габараев активное участие принимал во всех спектаклях. И даже когда он играли, вот я помню такой момент, что я был тогда, в этот момент был в Цхинвале, и Давид Габараев на сцене работал в спектакле «Сеттиме Бетти». И в это время обстрел. И один из ракет взорвался, как говорится, над этим, и тогда с ним работал в тандеме Гагиева Гаджион Инга, да, и они вместе, как говорится, Давид говорил, обида ложись, и они как бы переиграли, да. Переиграли вот это самое, и народ был на зале, и он народ аплодировал. И тогда осталось прям легендой, да? Ну да, практически, вот я же говорю, что вот эти все моменты, они все не забываются, эти моменты, и они, человек их всегда вспоминает. И в тех спектаклях, которые он участие принимал, он всегда заранее очень сильно готовился к этому. И несмотря на то, что он был уже и признанным мастером, народным артистом, он все время волновался. Его выход на сцену все время был, можно сказать, таким испытанием, опять же, для него, вот как это все будет, что это все будет. И когда это все увенчалось успехом, то он опять радовался как ребенок. То есть у него не было такого ощущения, то есть вот я выйду, и все равно народ меня придет. Нет, он наоборот боялся все время, что он сыграет хуже, и народ это не поймет. Как человек Давид Габараев, он был, могу сказать так, что очень тонкой натуры. Несмотря на такую комедийность. Да, на комедийность, потому что когда трагически, можно сказать, сын его первый умер от болезни просто, и тогда весь Цхинвал замер. Просто замер. Почему? Потому что никто для себя не представлял, как Давид Габараев после этого выйдет на сцену. Это были 80-е годы тоже, помню, и он Все спектакли, которые были запланированы, они были, конечно, все сняты с участием Давида Габараева, потому что люди понимали для себя. А менять тогда даже ничего не меняли. И была такая пауза в 40 дней. То есть ждали, когда, возможно, Давид Габараев выйдет, и надежда была на все это. И после 40 дней, вот, и спустя еще определенное время, уже по просьбе его коллег, по просьбе всего народа вот в этом плане, и потом хотели его вытащить как бы из этой депрессии, которая была там. Но все-таки была депрессия, да? У него, само собой, была депрессия, и он для себя тоже не представлял, как это все будет. И когда, вот я помню, и первый его выход был спектакль «Макбет». Он играл эпизод, там играл ключника. И народ пришел, полный зал, но не знали, что Давид Габараев выйдет на сцену. И этот момент, потому что я участвовал в этом спектакле в «Макбете», и когда после вот такого перерыва Давид Габараев вышел на сцену, и первые фразы, когда прозвучали, был гром аплодисментов, и народ встал. И была пауза на сцене, а мы за кулисами стояли и видели, как Давид плачет. А роль-то была другая, комичная роль была, специально мы делали. И когда он услышал это все и понимал для себя, он же не мог развернуться, поклониться или что-то в этом роде. И он еле сдерживая как бы еще свои слезы, он довел эту сцену до конца. Там сцена была практически минуты 3-4. Так, вышел за кулисы и продолжал плакать. То есть творчество его опять вернуло к жизни, получается? Да, да, вот этот момент был. И успокаивали его, ну, старшими, это младшие были, мы, подойти к Давиду Габараеву для нас это было таким, знаете, как прикоснуться к святыне. Вот. С пожаром, наверное, угасло его вот это вот энергетический такой накал. То, что угасло, он уже понял. Я думаю, что предвидел это все уже после пожара, что это было все в прошлом, потому что будущего уже Давид не увидел своего. Себя в этом будущем, да? Потому что он для себя понимал, что вот 2005 год, еще идет эта перманентная война, еще вот это все идет, происходит, и кто построит, когда построит, что это будет, как это все будет, и когда это будет, как сроки это закончится. Что... То есть он для себя это все понимал, и он это не выдержал, потому что многие, может быть, так крепкими были, так я же говорю, что натура, может, и других крепкая была, но тонкая натура была. И для него, вот, когда театр сгорел, это сгорело все. За артистом Габараевым прочно закрепилась амплуа комедийного артиста, и это, по воспоминаниям коллег, его несколько обескураживало. Он часто сетовал на то, что режиссеры не хотят, попросту не хотят, не замечать, не замечают его актерских возможностей, и всегда мечтал он сам о драматических ролях. Наверное, многие из цхинвальских театралов вспоминают постановку, в которой Давид вышел на сцену в драматическом амплуа, который художественный руководитель Юго-Осетинского театра Тамерлан Зуцев вспоминает. Он вышел на сцену и даже не успел произнести первую фразу, и зритель в зале уже начал смеяться. Давид Петрович искренне не понимал, почему его попытки преподнести серьезную роль так упорно не воспринимаются зрителем, и долго не хотел с этим мириться. Но его не просто любили, его обожали всей душой. Редко какой артист может заслужить такое всеобщее признание. О Давиде Габараеве можно сказать как о феномене. О феномене своего времени героя Худоглага. Это именно пришло к нему благодаря его ярким образам в комедиях. Сегодня у нас есть возможность показать отрывки с его участием ярких спектаклей, которые запомнились многим театральным поклонникам, поклонникам его творчества. Чуть попозже, имея за плечами десятилетний опыт сценической жизни в театре, он пришел в кино. Это, пожалуй, единственный актер той эпохи, который в 1971 году снялся в первом фильме. И именно с этого фильма, где он сыграл Абрека, началась его другая стезя. Вообще говоря о фильмах с его участием, конечно, это отдельная страница. Актер, который удачно совмещал в своей жизни и театральную деятельность, и очень яркую самобытную актерскую жизнь. Сейчас мы предлагаем вашему вниманию отрывки из этих ролей. Кино, в котором Давид Габараев сыграл десяток ролей, ему удалось отчасти разрушить укоренившиеся стереотипы. Давид Петрович единственный из актеров того поколения советского периода, который снимался в кино. Актер Габараев появился на экранах в 1971 году, уже имея за плечами десятилетний опыт работы в театре. Первую свою роль Абрека Царая он сыграл в фильме «Санишвили Чермен». Потом были и другие работы, наиболее известные: «Атаман Абреков Азамат», «Диалоги Гаспарянца по следам Карабаира», «Кольцо старого шейха», главарь уголовников Шерхан в фильме «Курьер на восток» и фильм «Фарн». Да я! На! На! Сука! Афтӕ куы ныхас кӕнӕм, куыд мӕ фыд, уӕд ӕз нӕ хъуыды кӕнын ӕуыл, мӕнӕ артист кӕй адӕм зонынц, адӕм ын кад кӕнынц. Мӕ бон у зӕгъын ӕрмӕст мӕнӕ нӕхи хӕдзары, нӕхи бинонты хсӕн уыди, куыд алкӕй бинонты дӕр фыд куыд вӕййы, афтӕ. Ӕцӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ куыстмӕ гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг йӕ куыстӕн тынг бирӕ дӕтта. Ӕмӕ-иу афтӕ арӕх иу нын уыцы фадат нӕ уыди, кӕрӕдзи нӕм, фӕлӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ махӕн хӕдзары тынг бирӕ хорз хабӕрттӕ гыццылӕй нын радта. Нӕ тынг уыди, зӕрдӕхӕлар лӕг уыди, тызмӕг зырддӕр нӕ хъуыды кӕны лӕг. Нӕ мад нӕм фылдӕр хылтӕ ӕрхаудта, мӕ нӕдтытӕ ӕрхаудта, фӕлӕ мӕ фыд ус хабары мидӕг куыддӕриддӕр уыди, йӕхиуыл-иу хӕцыди. Нӕ мад та йын афтӕ зыдта, мӕнӕ уӕхи взӕр дарут, мӕ фыдыл цардавджӕн, мӕ уымӕй тынг ед кодтам, афтӕ гыццылӕй нӕ сӕры зонды ӕви ӕрбадтыстӕм, мӕнӕ нӕ фыд ма фӕхыл кӕна. Мӕнӕ хыл никуы кодта, фӕлӕ зынди афтӕ йӕхи ӕвдыста мӕ ӕмбӕрстон, хӕдзары хистӕр у мӕ кӕм ӕфсӕрм дӕр уыди, кӕм тӕрсгӕ дӕр фылдӕр кодта. Мӕнӕ ӕви та куы ӕрхъуыды кӕнын, уӕд афтӕ Сӕрды нӕуи дӕр ахӕм уыди мӕ тынг ахӕм зӕрдӕхӕлар лӕг уыди. Ӕрмӕст нӕхи бинонтӕ ӕндӕр хабар у. Уынгӕй куы ӕрбахызти хӕдзармӕ, уӕд ӕцӕгӕн иу артисткӕ уый ферох ӕндӕр хабӕрттӕ уыди. Алхатт дӕр мын бирӕтӕ ӕвзӕрдтой. Хӕдзары дӕр ахӕм худӕг у ахӕм хӕдзары у, куыд обычно нӕлгоймаг хӕдзармӕ ӕрбацыди мӕ йӕ бинонтӕм ӕрбацыди мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи кодта. Ну, афтӕ нӕй дӕр бирӕ хабӕрттӕ хъуыстон, иу хъӕуты куыд стӕм, ӕд куыд Давиты Котетрийы хъӕуы артисткӕ уыди, фылдӕр уый тыххӕй нӕ уарзтой, фӕлӕ уарзтой уый тыххӕй, уый гыццылӕй иунӕгӕй хӕдзары уыди мӕ-иу хӕдзары хабӕрттӕ куыд кодта мӕ йӕ рынчын мады хуысгӕ мады сосозы фӕкасти йӕм. Ӕмӕ Йӕ хъӕуы уый бирӕ уарзтой. Йӕ хистӕр ӕфсымӕр уый уыди ӕфсӕддон медик мӕ Тбилисы сӕрди. Иннӕ ӕфсымӕр дӕр бирӕ куыста хъӕуы, фӕлӕ уыцы куысты хабӕрттӕ-иу ралас-балас кодтой кӕдӕмдӕрты мӕ йӕ хотӕ чынджосыдысты. Ма иунӕгӕй уыди, кӕстӕр уыди мӕ иунӕгӕй хӕдзармӕ ӕнӕхъӕнӕй касти, афтӕ йӕ мадмӕ зылди. Мӕ тынг уый тыххӕй тынг уарзтой хъӕуы фылдӕр ӕви тыххӕй. Ну, куыд номджыд артист рацыд уый дӕр сӕ сӕрвӕлӕртты хастой, то ма нӕ хъӕуккагӕй не фсымӕры, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр ӕви тыххӕй уарзтой мӕ. Афтӕ, ӕцӕгӕн, гыццылӕй сахуыри кусынтыл хъӕуы куыстыты ӕмӕ-иу мах дӕр гыццылӕй нӕ алы къуыри дӕр кодта хъӕумӕ уым сӕндоны кусынтӕм, сӕхӕрадӕтты кусынмӕ. Афтӕ нӕ куыстыл нӕ ахуыр кодтон. Мӕстӕй мӕ нӕ хӕсты хабӕрттӕ куы райдыдтой мӕ Котитримӕ, уымӕ дӕр гуырдзиаг хъӕутӕ ӕввахс уыдысты мӕ афтӕ нал ссыдыстӕм мӕ дӕр ашы сӕны куыст зӕрдӕ нӕ кодтам ӕмӕ нӕ узирой был дӕр ма ӕхсӕн сорысты сӕнӕфсиртӕн согътам ӕмӕ сӕм касти, афтӕ сӕ зылди йӕхи ӕрфхӕсты. Абон дӕр ма уым адӕм росӕн байдонч, мӕ ӕрымысын байдонч, мӕнӕ дам ам дзӕбӕх ашы сӕнӕфсирты бын иу абадтыстӕм ӕмӕ ӕрхъуыды кӕнын Давиты. Диссаг афтӕ у, мӕ мӕхӕдӕг абон ерын афтӕ артисты бинонты хсӕн схъомыл дӕн, мӕ театры тӕмӕн ахызтӕн, фӕлӕ мӕхи хъуыды куыддӕр ахӕм ницы уыди. Мӕ цалынмӕ скъола ахуыр кодтон, уӕдмӕ фылдӕр фылдӕр лӕппутӕ куыд кӕнынц, барбамӕ дӕр сыдтӕн, самбомӕ, стӕй штангӕмӕ. Фӕлӕ Зӕрджихъӕуы сельхозинститутмӕ куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ, уӕд уым мемӕ ахуыр кодтой нӕхи чъребаг лӕппутӕ, кӕд уын кафджытӕ уыдысты. Ма уыдон ам ма акуыстой Симды дӕр иу азы бӕрц. Скъолайы фӕстӕ цӕрайстой дзӕбӕх лӕппутӕ уыдысты, джах кафыдысты. Мӕ рцыдысты мӕ сӕргӕ дӕр иумӕ кодтам общежитийы. Мӕ скафын нӕ зыдтон, фӕлӕ адон кафыдысты мӕ иу дӕр бӕстӕ, мӕ уым сӕ репетициты бадтӕн афтӕ. Стӕй мӕ фсадмӕ кодтой, фсады фӕстӕ ӕрсыдтӕн. Мӕ мын ӕцӕгӕн нӕ зонын, фӕлӕ цыдӕр мын ахӕм мӕ зӕрдӕ фӕзынди, мӕ мӕн дӕр фӕндыди сахуыр кӕнын, афтӕ мӕхицӕн сахуыр кӕнын. Мӕ куыддӕр афтӕ ӕргъуыди мӕ ӕз мӕнӕ сельхозы фӕкафыдтӕн ансамбль Горец-ы мӕ уый фӕстӕ фӕдӕн ахуыр ӕмӕ мӕ уым институты ныууагътой кусынмӕ. Мӕ хъуымӕ хъуыдытӕ уыди дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ. Фӕлӕ рӕстӕг ахӕм ӕрцыди, 90-е годы никӕйуал хъуыди, куыддӕр алцыдӕр хӕлдимӕ. Уый байгоми Дзиуаты Анатолий бакодта бӕхты театр. Ӕмӕ куыддӕр байгоми, афтӕ уырдӕм ацыдтӕн кусынмӕ мӕ 20 азӕй фылдӕр фӕкуыстон. Конечно, Давид был героем своего времени, ярким героем. Его узнавали даже на улице. Он был любимец, к нему подходили и всегда с искренней любовью. Это, конечно, надо заслужить. Заслужить не только своим неподдельным талантом, ярким, но и своей любовью к своей родине, которую он проявлял в самые трудные года для своей родины. Они играли на подмостках нашей сцены именно в те годы, послевоенные, в самый острый период войны, когда, возможно, именно театр давал тот дух, со сцены актеры давали какую-то надежду и поднимали дух зрителя. Не стало Давида Габараева в октябре 2007 года, сразу после известного пожара старого здания театра. Конечно, это был уход эпохи и в каком-то плане даже символичным, потому что с Давидом Габараевым ушла та яркая эпоха. Сегодня его вспоминают также не только коллеги, друзья, но и близкие, родные. А мы на этом с вами прощаемся. До новых встреч ровно через неделю.